Hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, kurhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Khensa na ku nyikiwa nkarhi eka mixo wa siku ra namuntlha, enkarhi wa ku va hi ya hi ya pfuxelelana emimoyeni ya hina hi ku yingisa rito ra Xikwembu. Hi ta ya hi ya hlaya laha ku tsavuriweke ndzimana ya hina eka buku ya Yoshua, hi ya hlaya chapter 1 sikerisa ka verse 7 ku ya fika eka 9. Yona yi hlayekisa xileswi: mhaka leyikulu, u fanele u tiya, u va ni xivindzi, naswona u landzelela milawu hinkwayo leyi Muxe nandza wa mina a ku leriseke yona. U nga tshuki u tlula ni wun'we wa yona, leswaku hinkwako lomu u nga ta va kona u ta kateka eswilweni hinkwaswo. Buku ya nawu u nga tshuki u hambana na yona, u fanele ku yi anakanya vusiku ni nhlekani, leswaku u ta ka u nga tluli ni xin'we xa leswi tsariweke eka yona. Kutani u ta humelela, ni swilo swi ta ku fambela kahle. Tsundzuka leswi ndzi ku leriseke swona, tiya, u va na xivindzi, u nga chavi nchumu, u nga heli matimba, hikuva mina Hosi Xikwembu xa wena ndzi ta va na wena hinkwako lomu u nga ta va u ri kona. A hi khongeleni. Eka wena Xikwembu xa hina, Xikwembu lexi hanyaka, n'winyi wanga hi hina lava emahlweni ka vukulukumba bya wena lebyi hlawuleka eka lowu nkarhi lowu wena u wu vekeke, u swi tivaka leswaku hi ri vamanana va Presbytery ya Rhandi eka lowu nkarhi hi ta va hi hlanganile hi ndlela leyi nga tolovelekangiki, Xikwembu xa matimba hinkwawo, kambe hi ya twarisa rito ra wena. Hi rhandza ku ya ku khensa Jehovha loko u ta va u swi kotile leswaku swi humelela. A swi ta va swi endlekile, Xikwembu xa matimba hinkwawo, n'winyi wanga va kunguhatile, kambe siku ra namuntlha n'winyi wanga ri nghenelela kumbe ri kavanyetiwa hi migingiriko hi ku hambanahambana ka yona. Kambe wena u ya u ya swi pfumelela, Xikwembu xa matimba hinkwawo, leswaku hi lowu nkarhi hi ya ya hlangana hi ri vamanana va Presbytery ya Rhandi xikan'we na lava Xikwembu xa matimba hinkwawo va swi koteke ku nghena. Hi ya ya yima, Xikwembu xa matimba hinkwawo, hi ya hi ya ku dzunisa na loko swi karhi swi tika. Hi lava ku ya yingisa rito ra wena, Xikwembu xa matimba hinkwawo, ku ya emahlweni. Hi kombela leswaku wena Jehovha u ya u ya vulavula, u ya u ya hi tsundzuxa, Xikwembu xa matimba hinkwawo, laha swi nga fanela. U ya u ya hi pfuxelela mimoya ya hina, Xikwembu xa matimba hinkwawo. U ya u ya ku susa ku chava loku nga hi talela, Jehovha wa hina. Famba u ya vulavula na hina, n'winyi wanga, eka mixo wa siku ra namuntlha. Hi ku yingisile sweswi ni hi laha ku nga heriki, Xikwembu xa hina. Amen. Mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, khensa tanihi laha ndzi vuleke ha kona nkarhi lowu nga nyikiwa wona wa ku va ni ya fambisa mpfuxelelo wa moya. Mativa loko vo za va ku rhamba mpfuxelelweni wa moya kumbe ku va na makungu ya ku endla mpfuxelelo wa moya, ku pfuxeleriwa mimoya leyi nkarhi wun'wanyana yi tikombaka nga ku ya fa, ku pfuxeleriwa mimoya leyi yi nga ha tlharamukangiki, ku pfuxeleriwa mimoya leyi tikombaka yi hela matimba. So na mi rhamba vamakwerhu hinkwenu ka n'wina lava mi nga kota ku nghena eka siku ra namuntlha, lava mi ni yingiselaka hi tindhawu hi ku hambanahambana, eku mi rhamba leswaku a hi yeneni Xikwembu xi ya hi pfuxelela mimoya. Ni vula leswi leswaku a hi yeneni Xikwembu xi ya hi pfuxelela mimoya, hikuva na wa mina wu fanekele wu pfuxeleleka. Xikwembu xi nga va xi lo tirhisa n'wina ku hlawula mina leswaku xi ta hundzisa marito lama xi ma lavaka hi ku tirhisa mina. A hi yeneni hi ya vulavula na Xikwembu, a hi yeneni hi ya yingisela Xikwembu loko xi karhi xi ya vulavula na hina. Khombo ra kona i ku ni lava ku ya pfuxelela mimoya, hikuva ni lulamisile kambe ni rhangeriwile hi swivulavuri swin'wana ku vulavula. Rito ra Xikwembu hambi ro vulavula ri phikelela, hambi moya twa ni vulavule swin'wana leswi mufundhisi va nga swi vulavula, hambi moya twa ni vulavula swin'wana leswi mufambisi wa ntirho a nga swi vulavula, swi ngo anakeni a swi lava leswaku eka siku ra namuntlha mina na n'wina hi ya swi twa hi ku phikelela. A hi yeneni hi ya pfula miehleketo ya hina, hi pfula timbilu ta hina. Vamakwerhu, laha hi nga hlaya kona ka buku ya Yoshua chapter 1 verse 7 to 9. Hi ya kuma marito lama mi ma tsavuleke eka nsimu ya n'wina leyi mi nga yi thya ku Hosi Xikwembu xi na hina. Hikokwalaho hi nga chaveni eka nkarhi lowu wa ku tika, eka nkarhi lowu hi hundzaka eka wona. I theme leyi mi hi tsavuleke, leyi mi hi kombeleke leswaku hi ya pfuxelelana mimoya hi karhi hi tirhisa yona leswaku Hosi Xikwembu xi na hina. Hikokwalaho hi nga chaveni eka nkarhi lowo tika lowu hi hundzaka ka wona. Vulavisisi kumbe vahlayi va Bibele tanihi laha mufambisi wa ntirho a vuleke ha kona, rito u nga chavi va vula swona leswaku ri humelela eBibeleni ku ringana ka 365. Lembe ra hina ri tala ku va na kwalomuya ka 365 kumbe ku ya 366, leswi vulaka swona leswaku siku rin'wana na rin'wana Hosi Xikwembu xi na marito mo karhi lama taka ka hina xi hi khongotelaka hi wona leswaku hi nga chavi. Xi na marito mo karhi lama taka ka hina xi hi tiyisaka leswaku hi nga chavi hambi hi hlangana na yini na yini. Leswi vulaka kona leswaku vamakwerhu, loko Bibele yi ze yi hi lemukisa hi marito lama phikelelaka ku ze ku ku 365, leswi vulaka swona leswaku evuton'wini bya hina loko hi karhi hi hanya hi masiku hinkwawo, hambi ku na COVID kumbe ku na COVID, yi ta va kona swilo leswi nga ta hi chavisa loko hi karhi hi hanya. Mativa ha chava loko dyambu ri xa, ku xana ri ta pela na? Ha chava loko dyambu ri pela, ku ra xana ri ta xa na? No mi kombisa ku swi tele swilo leswi hi chavisaka evuton'wini ehandleni ka COVID-19. Ku xa ka dyambu a swi tiyisisi leswaku ri ta pela. Ku pela ka dyambu a swi tiyisisi leswaku ri ta xa. Hi yo mhaka loko hi ya ku tleleni navusiku hi tlela hi ri na ku chava, hikuva a hi swi tivi leswaku dyambu ri ta xa kumbe a ri nga xi. Hi tlela hi ri na ku chava, hi chavela vutomi bya hina, hi ku loko hi tlele ku na vanhu lava ti endlaka ti-owner-a ta swilo swa hina. Ku na vanhu loko lava hina loko hi tlele va ti vonaka nga ku va na matimba ehenhla ka nhundzu ya hina. Hi tlela hi ri na ku chava, hi yo mhaka hi hoxe na ti-alarm, hi hoxe na ti-butler tindlwini ta hina, hikuva hi chava vanhu lava hi hanyaka na vona. No lava ku mi kombisa ku swi tele swilo leswi hi swi chavaka evuton'wini bya hina loko dyambu ri xa na loko dyambu ri pela. Swi nga ri na mhaka ku ku na mavabyi ya ku chavisa ku fika kwihi. Loko hi nghena timovheni ta hina loko dyambu ri xa, timovha leti hi nga lo ti xava hi ti hakelelaka timali leti hi nga tirha hi tona, hi tlhela hi chava loko hi nghena timovheni ta hina, hi ku a hi swi tivi ku laha hi sukaka kona hi ta fika laha hi yaka kona na. I ku chava loku hi nga na kona masiku hinkwawo, i ku chava loku ku nga tata miehleketo ya hina masiku hinkwawo. Hi chava na timovha leti ti nga ta hina. Ha chava loko hi karhi hi famba emapatwini ku a hi nga hijack-iwi na ka timovha leti ti nga ta hina. U famba hi milenge nakona wa chava ku a wu nga to jika hi khona liya u hlangana na vafana va ku endla leswo biha na. Ha chava ku dlayiwa, ha chava ku tekeriwa tifoni ta hina loko hi karhi hi famba. Hi famba hi nga ntshunxekanga, hi hanya hi nga ntshunxekanga hikuva ha chava. Ku chava nakambe ku hi tsandzekisa na ku endla swilo leswi a hi fanekele hi swi endla. Hi chava ku endla swilo hikuva hi chava vanhu lava hi hanyaka na vona. I kuma munhu a chava ku vanhu va ta ku yini. U chava ku endla swilo leswi nga tsakisaka Hosi Xikwembu. U chava ku endla swilo leswi nga ta ku vuyerisa hikuva u chava ku vanhu va ta ku yini. I ku chava lokukulu loku ku nga na nghozi swinene, ku ka hi nga chavi Hosi Xikwembu kambe hi chava vanhu lava hi hanyaka na vona loko hi fanekele hi endla swilo ku vanhu va ta ku yini. Va ta ku yini va mali? Va ta ku yini loko swi te yini? Va ku pfuna hi yini? Hi tsandzekisiwa ku endla swilo leswi a hi fanekele ku swi endla hi ku chava vanhu. Ku chava hi hanya na kona hi masiku hinkwawo vamakwerhu. Ku ri na COVID, ku nga ri na COVID, COVID yi lo fika yi kuma ku hi vanhu lava hanyaka na ku chava, se yi nyanyisa ku chava ka hina. Kambe rito ra Hosi Xikwembu laha hi nga hlaya kona namuntlha ri ri tiya, u va na xivindzi. Mativa loko va ku byela ku tiya u va na xivindzi, swi ngo leswi u ya ku ya hlangana na swona, kumbe leswi u nga hlangana na swona, kumbe leswi u nga ndzeni ka swona, swi lava ku u va na xivindzi, swi ngo swa chavisa. Rito ra Xikwembu a ri nga ta vulavula hi ku va na xivindzi loko a ri nga swi tivi, kumbe Xikwembu xi nga ta vulavula xi ku tiya u va na xivindzi loko xi nga swi tivi ku hi ta hlangana na swa ku chavisa. Kambe hi chava hi swi ri tano, hambiloko rito ra Xikwembu ri hi byela ku hi nga chavi, hi chava swi ri tano. Rito ra Xikwembu ri ri tiya, u va na xivindzi, u nga chavi nchumu, hambiloko swi chavisa, hambiloko swi tikomba swi chavisa, wena u nga chavi nchumu. Mara marito lama vamakwerhu lani lava ku tshama kona namuntlha i ku ma ta va na ntiyiso kahle, ma ta twala ma ri na ntikelo kahle, ma ta twala ma ri kahle, ma tlhela ma humelela or ma tshembeka loko ma wela etindleveni ta vanhu lava nga na vuxaka bya kahle na Xikwembu. Hi fanekele mina na n'wina hi va na vuxaka bya kahle na Xikwembu, hi kona hi nga ta yima hi teka marito lamaya hi nga ma tsavula ka theme ya hina, hi ku Hosi Xikwembu xi na hina, hikokwalaho hi nga chaveni eka nkarhi lowo tika hi hundzaka ka wona. Mara loko mina na n'wina hi nga ri na vuxaka bya kahle na Xikwembu, hi ta swi vula hi tlhela hi nga swi practice leswi hi vulaka swona. Hi ta vula hi ku ina, hi nga chaveni, Hosi Xikwembu xi na hina, kambe hi nga swi tshembi leswaku Hosi Xikwembu xi na hina. A hi veneni na vuxaka bya kahle na Xikwembu xa hina, ku hi ta kota ku Xikwembu kumbe Xikwembu xi ta kota ku hetisisa switshembiso swa xona eka hina. Munhu wo fanekele a ti akela vuxaka bya kahle yena na Xikwembu xa yena. Mativa matimba ya Xikwembu ya tala ku vonaka kahle ka vanhu lava va nga ti akela vuxaka bya kahle na Xikwembu xa vona. Hikuva vanhu lava nga ti akela vuxaka bya kahle na Xikwembu xa vona va vona na leswikulu leswi fihliweke leswi vanhu va misava va nga swi voneki. A va se se va vurile mfundhisi va ku Davhida loko a ya ya kongomana na Goliath, mativa Davhida a nga tshembanga nchumu, ene Goliath a chavisa, a chaviwa, ve a ku ri xihontlovila. Na leswi a swi mbele, ni tshemba leswaku se swi endla ku u chava loko u fanekele u n'wi tshunela. Mara hi ku Davhida a tiva loyi a nga endla vuxaka na yena, a tiva matimba ya yena, a ya ka Davhida a ku nyukutela hi vito ra Xikwembu. A ya a ri na ku titshemba onge ti na n'wi vona, a ya karhi a tlulatlula, a karhi a kongomene na xilo lexi a xi chavisa, lexi vanhu lavo tala va xi chava, kambe hikuva yena a tshemba loyi a nga endla vuxaka na yena ku ri u ta n'wi hlulela, ene himpela u ya a ya hlula. Mhaka yikulu ku hina hi endla vuxaka bya kahle na Xikwembu xa hina. Eka Isaiah 43 verse 1 to 3 leyi hi nga yi tolovela swinene, yi na marito nakona lama hi ma kumaka ya ku tiyisisa leswaku loko vanhu va endla vuxaka bya kahle na Xikwembu, ku hava na xilo na xin'we lexi xi nga ta va hlula. Hosi Xikwembu xi vula swona xi ku mi nga chavi, hikuva ndzi ta mi kutsula mi va mina. Mativa ni tshama ni vula nkarhi wun'wana kun'wana loko ni karhi ni dyondzisa, ni ku a hi fanekele hi tinyungubyisa loko Xikwembu xi ku mi va mina. Hosi Xikwembu xi nge pfumeli swilo leswi swi tinyungubyisaka hi swona, leswi nga swa xona, swi twa ku vava, swi twa ku xaniseka. A hi akeni vuxaka bya kahle na Xikwembu xa hina, ku na loko xi ku mi va mina, hi karhi hi swi tiva ku himpela na hina hi wela kona. A ni swi nga endleka hina van'wana hi nga weli kona kwala, loko xi ku mi va mina, wena u nga weli kona. Ri ya mahlweni rito ra Xikwembu kwalaha ka Isaiah 43, ri ku hambiloko mi nghena swidziveni, ndzi ta va na n'wina. Hello, a ku ngheni wun'wana na wun'wana xidziveni loyi a nga ta va na Xikwembu, hi loyi a nga aka vuxaka bya kahle na Xikwembu. U ta nghena swidziveni, Xikwembu xi va na wena. Hambiloko mi pela milambu, a mi nga dyiwi hi mati. Hi lava va nga na vuxaka bya kahle na Xikwembu xa vona, lava nga ta pela milambyeni. Rito ra Xikwembu a ri ri a mi nge peli milambyeni, hambiloko mi pela emilambyeni, a mi nga dyiwi hi mati. Hambiloko mi nghena emindzilweni, a mi nga tshwi. Ku vuriwa vanhu lava nga na vuxaka bya kahle na Xikwembu. A swi byeriwi mani na mani leswi, a ku nga a hi vanhu hinkwavo lava va nga ta nghena mindzilweni va nga tshwi. Van'wani mi ta nghena mindzilweni mi ta tshwa. Xi tlhela xi tiyisisa xi ku ku vula mina Xikwembu muponisi wa n'wina. Xikwembu xi tshembisa hinkwaswo leswi hi hetaka ku swi hlaya ka Isaya 43 verse 1 to 3 ka lava va nga na vuxaka bya kahle na xona. Xana wena makwerhu, xana wena manana u ni yingiseleke eka nkarhi wa sweswi eka mixo wa siku ra namuntlha, vuxaka bya wena na Xikwembu byi njhani? Vuxaka bya wena na Xikwembu byi njhani? U nga nghena ndzilweni sweswi loko Xikwembu xo ku teka xi ku hoxa ndzilweni u nga tshwi na? U nga nghena amatini u nga dyiwi na? U nga nghena emaxangwini, maxangu ya misava leyi ya nga titalela, u nga nghena emaxangwini wena hi ku vona u twala mafurha u nyuka na? Hi vuxaka lebyi wena u nga na byona na Xikwembu xa wena ke? U nga glowa swi karhi swi nga fambi kahle na? U nga dya vuswa byi rhelela swi karhi swi nga fambi kahle na? U nga vulavula u yima u ku Yesu u Hosi hambiloko swi tika swi nga fambi kahle na? U na byona vuxaka bya kahle na Xikwembu xa wena ke? Vanhu lava nga na vuxaka bya kahle na Xikwembu xa vona hambiloko swi tika swi nga olovi va tama va ha vula va ku Yesu i Hosi. A ma tiva mi ta swarha loko mi nga ri na vuxaka bya kahle na Xikwembu xa n'wina. Va ta rhanga va mi vona vamatiko ku swa n'wina swi fambi kahle. Mi ta tola mafurha kambe yi nge khomi. Mi ta sweka swakudya mi swi languta kambe a mi nga dyi hikuva mi nga swi koti ku swi dya. Vanhu lava nga na vuxaka bya kahle na Xikwembu xa vona va swi tiva ku hambiloko swi tika ku na munhu loyi a nga vula marito ma karhi a ku ndzi ta va na n'wina ni nge pfuki ni ku fularherile. U ta nyiketa swilo hinkwaswo leswi a hlanganaka na swona swa ku tika swa ku vava emahlweni ka Xikwembu hi yo mhaka a nge vi na ku chava. Hi chava hi ku hina hi teka na swilo leswi a hi fanekele hi swi yisa mahlweni ka Xikwembu hina hi lava ku swi lawula. Ku na swiyimo swin'wana loko swi fika vuton'wini bya hina a swi lavi hina hi swi lawula, swi lava hi swi nyiketa mahlweni ka Xikwembu, hi ya mahlweni hi tola mafurha, hi ya mahlweni hi yima hi ku Yesu u Hosi hambiloko swi nga fambi kahle. U nga pfumeli swiyimo kumbe minchavo ya misava leyi yi ku hisa. Pfumela ku kufumetiwa hi ndzilo kambe u nga pfumeli ku tshwa hi ndzilo. Pfumela ku nghena, pfumela ku twa ku vaviseka kambe u nga pfumeli ku swi ku hisa, swi ku dlayela makumu. Pfumela ku va maxangwini, pfumela ku twa ku vava, pfumela ku tekeriwa varhandziwa va wena kambe u nga pfumeli leswaku swi ku hisa, swi ku hisela makumu. Pfumela ku twa ku kufumela kambe u nga pfumeli ndzilo wu ku hisa because rito ra Xikwembu ri vula swona ri ku hambiloko mi nghena ndzilweni mi nga ka mi nga tshwi. Amen. U nga pfumeli ku tshwa, u nga pfumeli ku tshwa, u nga pfumeli ku tshwa. COVID or no COVID, Yesu i Hosi. Ma tiva hina van'wani hi sungula ku lava ku huwelela Hosi Xikwembu sweswi hi nkarhi wa COVID-19. Lava tshembaka Hosi Xikwembu, lava nga endla vuxaka bya kahle na Hosi Xikwembu, va swi tiva ku ku hava xinghunghumani xihi na xihi lexi nga tsandzaka Hosi Xikwembu. Hi vabya kumbe hi nga vabyi, Yesu i Hosi. Phela swi vuli ku hina hi nga endla vuxaka bya kahle kumbe n'wina mi nga endla vuxaka bya kahle na Xikwembu a mi nga vabyi. Mi ta vabya mara mi ta vabya na Hosi. Hi nga pfumeli ku ninginisiwa hi COVID-19 hi suka vukoneni bya hina kumbe hi suka vukoneni bya Xikwembu kumbe evuxakeni bya Xikwembu. A hi tikarhateni hi masiku hinkwawo ku aka vuxaka bya kahle na Xikwembu xa hina ha ha ri va mhani. A swi vuli ku loko hi ri na vuxaka bya kahle na Xikwembu xa hina a hi nge hlangani na ti-challenges la misaveni, hina a hi nge kumi ti-positive result ta COVID. A swi vuli ku hina a hi nge amukeriwi swibedhlele hi vuvabyi bya COVID. Kambe swi vula swona ku hina hi ta vabya hi vabya hi ri na Hosi. A swi vuli ku a hi nga fi vamakwerhu, a swi vuli ku maxaka ya hina a ya nga fi, kambe va ta fa, va ta fa va ri na Hosi. Hi ta fa, hi ta fa hi ri na Hosi. Hi ta vabya, hi ta vabya hi ri na Hosi. Hi ta nghena ka ti-challenges ta misava leyi, hi nghena hi ri na Hosi. Emakun'wini hi ta hlula hikuva hi ri na Hosi. Loko hosi yi ri kona ka hina yi susa ku chava hinkwako. A hi nga ha vulavuli hi ku chava, hi ta vulavula hi hosi leyi nga ka hina, hi ta vulavula hi matimba ya hosi leyi nga ndzeni ka hina. A hi nga ha vulavuli hi ku chava, hi ta vulavula hi hosi leyi hi kotisaka, hosi leyi kotaka hinkwaswo, hosi leyi swi kotaka ku horisa, hosi leyi swi kotaka ku khongotela. Hileswaku ha pfumela ku hi ta fa, ha pfumela ku hi ta feriwa, kambe hi ri hosi Xikwembu xi ta hi chavelela, hosi Xikwembu xi ta hi tota mafurha, hosi Xikwembu xi ta hi endla hi tintswalo. A hi pfumeleni ku vabya. Phela na loko hi nga pfumeli ku vabya, hi nga pfumeli na ku hlangana na mahlomulo, hi nga pfumeli ku hleriwa, hi nga pfumeli ku vulavuriwa hi vanhu va njhani. A hi pfumeleni ku vulavuriwa, a va vulavuri, mara mina va ni vulavule ni ri na hosi. A va vulavuli leswi va lavaka ku vulavula swona, kambe ntsena mina va vulavulaka hi mina ni ri na hosi, a swi nga ni endli nchumu. Hina vanhu vo tala hi endliwa swilo hi ku loko u vulavuriwa nyana swi ku karhata u lan'wa na kereke, hi tivutisa ku vuxaka bya wena a byi ri bya wena na hosi kumbe ku ri bya wena na vanhu kerekeni na. A hi pfumeleni ku nghena emindzilweni hi ri na hosi, hi nge tshwi. A hi pfumeleni ku nghena evusiwaneni hi ri na hosi. Ma tiva ku na vanhu vo tala lava nga lahlekela hi mintirho hi nkarhi wa COVID-19, kambe va ha ri kona hikuva va tshikele swinkwaswo emahlweni ka hosi Xikwembu. Hi ya hlula emakun'wini hi ku hlurisisa hikwalaho ka Kreste la hi rhandzeke. A hi endleni vuxaka bya kahle na Xikwembu xa hina. Ku na marito man'wani ka John 16 verse 33. Yesu Kreste u ri ndzi mi byerile swilo leswi leswaku mi va na ku rhula eka mina. La misaveni mi ta hlangana na mahlomulo, kambe tiyani mbilu, ndzi hlurile misava. Ma tiva marito ya lama ya huma ka hosi Xikwembu. A ya ri la misaveni mi ta hlangana na minkhuvo ntsena. Hosi Xikwembu hosi Yesu u vula swona a ku la misaveni mi ta hlangana na mahlomulo, hikuva a swi tiva na yena u hlangene na wona, kambe a hlula misava. Hi leswi lavaka mi khongotela swona vamakwerhu ka siku ra namuntlha, ku la misaveni hi ta hlangana na mahlomulo. COVID yi ta fika, yi fikile, COVID yi ta famba, mara swin'wana swi ta va kona futhi. Ha ta tshama hi chava hi laha ku nga heriki, kambe a hi tiyeni mbilu. Yesu Kreste u hlurile misava, na hina makun'wini hi ta hlula. A hi tiyeni leswaku emakun'wini hi ta hlula misava, hi ta hlula eka COVID, hi ta hlula eka minchavo hinkwayo leyi nga hi talela. Hi nga pfumeli leswaku xiyimo lexi hi nga ka xona tanihi Vakreste va EPCSA xi hi susa evuxakeni bya kahle na Xikwembu xa hina. Hi nga pfumeli leswaku ntungu lowa COVID-19 wu hi tekela title ya hina liya ya ku vitaniwa Vakreste. Ma tiva van'wani mi nghenile kwala namuntlha a ma ha ri Vakreste n'wina. N'wina ma ha ri na vuxaka bya kahle na Xikwembu, n'wina ma ha khongeli, n'wina ma ha hlayi Bibele, n'wina mi hetelele ku ya kerekeni hambiloko yi pfurile yi tlhela yi pfala, yi tlhela yi pfula, yi tlhela yi pfala. N'wina mi hetelele hi March loko president a hi veka ka level 5. N'wina ma ha ri na vuxaka bya kahle na Xikwembu, mara mi chava COVID-19, mi tlhela mi tshika na vuxaka lebyi mi ri na byona na Xikwembu xa n'wina. Hi nga pfumeli nkarhi lowu hi hundzaka ka wona wu hi tekela title ya nkoka ya ku vitaniwa Vakreste. A hi pfumeleleni nkarhi lowu hi hundzaka ka wona eku va wu hi tiyisa, wu tlhela wu hi tshunela mahlweni ka Xikwembu, eku va hi ya aka hi tiyisisa vuxaka bya hina na Xikwembu xa hina. Xikwembu xi ta hi tshembekela n'wina, Xikwembu xa tshembeka, hinkwaswo leswi swi vulaka xa swi hetisisa, mara xi swi hetisisa ntsena ka lava va nga na vuxaka bya kahle na Xikwembu lexi. A hi dzimele timitsu ta hina eka Kreste leswaku hambiloko swihuhuri swihi na swihi swi ta hi ninginisa, hina hi yima hi ku dzi kwala hi nga dzima kona timitsu ta hina ka Kreste. Va famba va vulavula va vula va ya va phuntile, va famba va vulavula va ku luya, hambiloko swi nga n'wi fambeli kahle wa ha khongela. Hina hi ta khongela na loko swi karhi swi nga fambi kahle, hi ta khongela na loko Xikwembu xi nga hi nyiki leswi hi swi khongelaka, hikuva ha swi tiva leswaku xi ta hi nyika hi nkarhi wa xona. A hi ambaleni Kreste leswaku lavo tala loko hi karhi hi famba va vona Kreste eka hina. Ku na vanhu lavo tala lava nga ngheneki kereke, Va vonaka hina sweswi va ku kasi hi dyondza yini eka lava va nghena tikereke. A va voni Kreste na loko swilo swi karhi swi tika eka hina, swi karhi swi vava, swi karhi swi nga amukeleki, kambe va vona hina ha dzime timintsu eka Kreste. Hi nga pfumeli ku COVID-19 vamakwerhu, evuxaka lebyi hi veke na byona na Xikwembu xa hina, evuxaka lebyi hi nga na byona na Xikwembu xa hina swi ya hela. A hi dzimeni timintsu ta hina eka Kreste, a hi akeni vuxaka bya kahle na Xikwembu xa hina, kutani hi ta yima hi ya emahlweni hi khongotelana, hi vula leswi nga ka theme ya hina, hi ku Hosi Xikwembu xi na hina, hikokwalaho a hi chavi hambiloko hi hundza ka COVID-19, hikuva hi ta va hi titshemba leswaku hi na vuxaka bya kahle na Xikwembu xa hina. Mhaka yikulu i ku va na vuxaka bya kahle na Xikwembu xa hina. Ve ri tilaveleni mfumo wa matilo, kutani leswo tala swi ta landzela. A hi tilaveleni ku sungula ku aka vuxaka bya kahle na Xikwembu xa hina, leswo tala swi ta landzela. Mativa hi ta va lahla maxaka ma hina, hi ta twa ku vava, hi ta tekeriwa swa hina, kambe loko hi tekeriwa swa hina hi ri na Kreste, hi ta hlula hi ku hlurisisa. A ni ngo anakeni maxaka ma hina ma ta fa hambiloko ku nga ri na COVID-19. I ndlela ya un'wana na un'wanyana. Mara hi kota ku amukela swilo loko swi humelela ka hina, hambiloko swi karhi swi vava, hikuva hi tshemba Kreste loyi a nga ka hina, loyi a nga ndzeni ka hina, hikuva wa tshembeka, ivile u hlurile misava, na hina hi ta hlula. I ku mi khongotela vamakwerhu hi ku hlayisa nkarhi mufambisi wa mina, leswaku a hi yeni hi ya aka vuxaka bya kahle na Xikwembu xa hina. Hi ta swi kota ku yima hi nga chavi nchumu, a hi nga ninginisiwi hi nchumu, hi ta yima hi tiya hi ku Yesu i Hosi hambiloko swi nga fambi kahle. Hi ta yima hi tiya hambiloko ku nga ri na swakudya mahlweni ka hina hi ku Yesu i Hosi, hambiloko hi heta ku receive ti-result ta hina hi ku Yesu i Hosi, hambiloko presbytery ya hina leyi hi hlanganaka namuntlha yi wela eGauteng la ku nga ku chavisaka swinene, hi ta yima hi ku Yesu i Hosi, hi ta khongela hambiloko swi nga khongeleki, hi ta tshemba Hosi Xikwembu hambiloko hi twa nga swi tshembisi, hi ta yima hi ya mahlweni hi ku Yesu i Hosi. Hosi Xikwembu xi na hina, kutani hi nga chaveni eka nkarhi lowo tika lowu hi hundzaka ka wona wa COVID-19. Amen. A hi khongeleni. Inkomu Xikwembu xa hina, Xikwembu xa le ka tilweni, n'wini wa ku vonakala. Hi rhandza ku ya ku khensa ni le ka nhlikani wa siku ra namuntlha. Ya khensa loko u vulavule na hina Xikwembu. U ya hi tsundzuxa leswaku ho fanekele hi va na vuxaka bya kahle na wena. U ya hi tsundzuxa Xikwembu xa matimba hinkwawo, u ya vulavula leswaku hi nga chavi nchumu Xikwembu xa matimba hinkwawo, ya tiya, ya yima. Hi ya emahlweni n'winyi wanga hi tshembela eka wena. Hi ya emahlweni Xikwembu xa matimba hinkwawo, hi hlayisa milawu hinkwayo leyi nga ebukwini ya wena, ya famba hi yona. Kutani ku kateka na tintswalo Xikwembu xa matimba hinkwawo swi ta hi landzelela, swi ta hi hlayisa hi masiku. Xikwembu xa matimba hinkwawo, ni rhandza ku ya khongela eka lowu nkarhi, ni khongelela hinkwavo lava yingiseke e rito leri a wu karhi u vulavula na hina hi rona. Van'wani Xikwembu xa matimba hinkwawo va ri yingisela va le ku tweni ka ku vava. Van'wani Xikwembu xa matimba hinkwawo va tiyingisela va ri na leswi swi va engetelelaka moya emirini ya vona, va tlela swibedhlele. Van'wani Xikwembu xa matimba hinkwawo a va ri yingisela va ha ku kuma mahungu ya leswaku varhandziwa va vona Xikwembu xa matimba hinkwawo va hundzile emisaveni. Van'wani Xikwembu xa matimba hinkwawo va ri yingisela va ha ku va byela emintirhweni leswaku Xikwembu xa matimba hinkwawo mintirho ya vona yi herile. Van'wana va yingisela rito leri Xikwembu xa matimba hinkwawo va ri na ku chava leswaku leswi nga swa vona Xikwembu xa matimba hinkwawo swa ha ri swa vona ke. Jehovha wa hina, ku chava ku hi tata miehleketo ya hina, hi tsandzeka na ku vona tintswalo ta wena hi masiku hinkwawo. Hi kombela leswaku Jehovha wa hina u ya hi pfuna endzilweni lowu hi nga ka wona Xikwembu xa matimba hinkwawo hi nga tshwi. Ekheleni ra tinghala laha hi nga kona Xikwembu xa matimba hinkwawo, pfala milomo ya tinghala ti nga hi phatluleli. Enantsweni lowu hi nga ka wona Xikwembu xa matimba hinkwawo, n'winyi wa nga tisa kurhula. Hi ri Jehovha wa matimba hinkwawo, ya nghena hi tlhela hi huma ha ha omile. Hi tlhela hi nghena Xikwembu xa matimba hinkwawo endzilweni hi huma hi nga tshwanga. Hi ya hlambanyisa Xikwembu xa matimba hinkwawo, hi vulavula hi vukulukumba bya wena lebyi u nga ta va u hi kombe byona, lebyi u hi kombaka byona, lebyi wa ha nga ta hi komba byona le ka masiku lama taka. Hi ri Xikwembu xa matimba hinkwawo, ha tikhongelela hi ri vamanana va EPCSA, ngopfungopfu vamanana va Presbytery ya Rand Xikwembu, leswaku Ku ya u ya hi pfuna hi ya lulamisa vuxaka bya hina na wena byi tshama byi ri kahle, hikuva ha swi tiva leswaku wena.